Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Romel at taga-Benguet. Ngam sakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Shout out kaniinang Rosario Bersaval ti Samonte, Quezon, Isabela, Kabansag, Pahe, Osalia, Laya, kan Gatman family ti Santa Maria, Ilocos Sur, from Jose Benny Rose kan Paul Laya ti Barcelona, Spain. Pamilyak di taray na Mercedes Isabela, inang ko di ta Burgos na Gilian, from Reyma Melchor. Shout out kada Reynaldo Paas, Rayan Joy, Rowan, Renz, Razel, kan kakabsat ko di Tamuta, Kasibo, kan inang Milagros, from Mary Ann Orpia Paas. Happy 4th anniversary kanila kay ko Reynaldo Paranada, from Mary Jane Paranada, di sitio Pananakpan, Barangay Patunungan, Santa Ana, Cagayan. Yamongan family ti Tumawini, especially ni Brenda Yamongan, Tatay Jose Limon, ti Salay Angadanan Isabela, from Feli Dayag. Niveras kan Lega family, Tinalbusur Luna La Union, from Nida Nieveras. Zaira Newton kan Glorilyn Galano, Tigamo Isabela, from Annabel Fanyo.
Bakit ko ani Ana May Fontanilla ti Hong Kong, kan amin nakabagyak ijay Villaverde, Nueva Vizcaya, kastamot ti Paris family from Richard Paris Vlog. Dante Velasquez, Princess and Family, the Dave Nathaniel Tinagilian La Union from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Geraldine Ungaw kan Janela from Jobert Namyon. Kenneth May, Jonah Marie kan Micah Joy, Dane Arkin, Anika Zoe, kan lakay ko ani J.R. Garaza, kastamat na papang kan mamang kan Belia. Rumbawa family, datatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Alamo Malyaga Bueno kan Banyal family from Cuse Malyaga Alamo. Lamberto Pasion Jr., Leslie May Noli Andres Jr., Anaya Faith ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Inang Conchita Galyarin, Edwin Galyarin, Vidad Asuncion Antolin Galyarin family ti Alicia Isabela from Maricel Galyarin. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Romel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo kastamatan dagiti padak ayat amang tartarabay iti daytoy a programa yo. Nakapagsurat akta damot padas ko ajak tupulos malipatan. Kat para kanyak, ibilbilang ko daytoy anaragsak at ugot iti dana ti biyag ko. Iliad naklaangan manang itinagan a Romel at tagabenggit. Nakurapay laang ti adda pa nagbiag mi manang. Makitrab-trabaho laang ni tatang iti garden ti kasinsin na. Aklunak amanipod di mapawak iti kolehyo, nakitak no kasano ti rigat dagiti dadakkel ko, anang isakad iti panagadal ko. Iso ang nagadalak mata na imbag, tapno saan amasayang dagiti sakripisyo da para kanyak. Sapay ko mamanang tamapilimat maidrama ti padas ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay, idi katurturpus ko iti kolehyo. Maragsakan kami kaninanang mo ta nakaturpos kan, Romel. Wan anak ko, impagarup meno saan da ka mapagturpos, gapo iti kinarigat ti biyag tayo. Ngam kaasi ti Diyos, nakalepas kan anak. Agyaman ak matitado arigat kan sakripisyo yu kanyak nanang. Tatang, naimbaglakit din ta saan kaya simuko, iso ang nakaturpusak matlaeng. Kasapulan ang makaturpos ka anak ko. Tada italaang ti mabalin mi nga ipatawid kan ka. Kat itata nakaturpos kan, at damatan kan ka amang pasaya at itibiyag mo, Romel. Saan mi akayat kan ni nanang mo ang mapasaram ti kas itirigat ang napasaran mi anang padakkel kan ng paadal kan ka? Kanagyaman kamot ka ni uncle mo anak ko. Tano saan aga po iti panang papautang na kada kami. Tunggal ada ka sa pulam iti pagadalan, mga no nagsardeng ka na di na oras. Nanang, mapanak to matagyaman ka na, Uncle. Kat ipakitak to ti diplomak, apamanak iti aduan na itulong namot kada tayo. Ay maragragsakan mo't idi na amuan na nga agturpos kan anak ko. Ni tatang mo nga rod ti umuna kinablaawan na. Rumbang laang nanang. Yan oray da kayo mo't ta nagturpos kayo mo tin itirigat anang papaadal kanyak. Awan ka na kami day dyan, anak ko. Pagrebengan mi day ta. Kayat may, subadam mo ti amin arigat may. Babaen iti panang pasaya at mo iti masakbayam. Ikarik tatang, tunuyak da gitara paap ko. Agsapo na kadagos iti panggadak, tapno makatrabaho akmaten adagos.
ti kano ti opisina ti mga interview kanyak ko na ti nakasaritak. Diyos ko, si kanti makaamo kanyak. Sapay ko ta makapasakit ti interview. Come in. Good morning, ma'am. Siyak Jay, inyawag ti sekretaryayo ang ma-interview. Sige, sumrag ka. Umay ka. Thank you, ma'am. Sidang. Agyamanak, ma'am. Si kagayam ni Romel. Kat kas na ilanad iti resume. Kagrad-graduar mo laan. Yes, ma'am. Awan pa experience ko. But I'm willing to learn, ma'am. Actually, kayat ko tikaskan ka a fresh graduate. Amok nga excited kang agtrabaho. Iso sigurado ak amayato ti performance mo. Yes, ma'am. Itad ko ti amin nakabailak. Okay then, let's proceed. Saan ka kumangag nervyos? Just relax and answer my questions. Okay? Yes, ma'am. Nanang, adakon. Ni tatangay. Napan ijay umaanak ko. Sumangpat ka no nga min jay bayar da iti natang itangal daw. Iso at tinulungan na ni uncle mo. Apay aya? Ada good news ko, nanang. Ha? Ayun kayam, kumusta nga ijay interview anak ko? Nagsingpad din ang interview kanyak, nanang. Anak takin ko iti kumpanya nag-applyak. Ha? Di ubing pay nga raw, anak ko. Wan, nanang. Adan sa amin iti abroad ni papana. Ket iso tinabati ang mga maton iti kumpanyada. Kataan niya nga iti resulta ti panag-apply mo. Kunanamot amang rugiak ka nun adagos, nanang. Iso nga adan trabaho. Ay maragsakan at para kan ka anak ko. Mangrugin ang matunoy mo dagiti arapaap mo. Arapaap ko para kada tayo, nanang. Ket say-saya atam nga rod ati trabaho, anak. Wan, nanang. Amoyo, nagsingpat ti boss ko. Iso na lang ta, mabainak ang makilangan kan kuana. Baknang ngamin. Ngam, nakasimsimple tao. Matlagayam, anya nga rod ti kabain mo. Basta, nanang. Nababain ti makilangan iti babak ng atat tao. Nang runak at marigrigat tayo lang. Kasta talaga ti marikrik na kiti bagik. Tunggal adda makalangan ko abak ng atao, nanang. Nangrugin iti trabaho na ti anak ta, bakay. Wala kay, magagaran ang makasuro adagos kadagiti trabaho na iti kumpanya simrekan na. Anya kano a kumpanya dayjay? Sales kano matlakay. Ado kano ti truck da nga agi-deliver iti nagduduma a produkto iti nagduduma mat a lugar. Katakal gayam a kumpanya ati nakastrakan na. Imbagmanta nakastra kat katortorpos na pailaan. Awan pa'y experience na. Kayat narod ka no ti kasken kwa na. Ta, amuda nga excited nga agtrabaho. Kan kayat na ti makasuro. Ay, Ang amom lakay. Adda ugali di anak mo apakas daawak launay. anya ngay dayta. Amom, mabain ang makilangan ka dagiti babaknang. Kasla kabain na ti kasasaad tayo iti piyag. Kunamay. Kunana anasingpet kan kwa na ti agbalin nga amo na. Anak ka no ti akin kuha iti kumpanya. Posible nga agkatauban dalaeng. Mabain ka no amang iasdag iti bagina.
Tabarigrigat nga main. Amang ano, adda ka numako na ti amo na. Amaw bakit? At dadagiti babak na ang asaan da akit kitaan ti kasasaad ti may sa atao iti biyag. Nang runa no nagbalinan anapasig kadakwada day ta atao. Kasta ati ibagam kan ni Romel. Oray mat ngamin ide agad adal pay laeng. Likliklikan na dagiti addaan akaklase na. Ta saan ka no ama ibagay nga agbalin agayim da. Hamangan ka no agawis da, katawan mo't kwarta na akas kadakwada. Ay na, ibagam kan kuha na ta ikagumaan na apunasen ti kasta nga ugali na. Babaan na mutlao na iti kinatao na. Addan igam na ita, tamaysan a profesional dya anak ta. Kasta ti ibagam kan kuha na. Saan la asyak tinapalalo ti ragsak na, idi nakastrukak iti trabaho manang Emmy. Nakartaro pa'y ti ragsak dagiti dadakkel ko. Awan ti sabali akinid daw da kanyak, no di ti pasaya atak kano ti masakbayak. Tanaarami damutten ti pagrebengan da. Ti mapagadaldak, kat batang kumutten ti mang pasayaat iti biyag ko. Katao bakla ang tibos ko nga anak ti akin kukwa iti kumpanya anak kaawata. Nasingpet ni Lenny. Manipod nagtrabaho ang kadakwada, mariknak amas na paspasid kanyak ngam kadagiti daduma at trabahador da. Masansan nga awisan nakpay arumwar, ngam likliklikak manang, tamabainak amakisin ninged kadagiti babaknang nga uray idi agad adalak pay laeng. Amok amarikrik na ti panangliklik ko kankwana, ngam makaaramid lata ti pamuspusan, tapno agkadwa kami. Manganta pa'y, sakbay nga ituloy tati agbiyahe nga gawid. Sige ma'am, da kayo ti makaam mo. Di nakman awagan iti ma'am na awan ti sabali ang makangkangag. Ha? Kan may saad data iti ruwar ti opisina. Iso alen nila tantiyawag mo kanya. Sige, no isuti ko nam, Lenny. Kasta siguro. Mas dao ka no apay asikatikay kayat ko amang i-drive kanya, tunggal ada papapanak. Makitak ngamin kat may saka mapagpiaran a tao. Amo ka na talgadak no sikatikaduak. Lenny. Daitat tisang kaibilin kanyak ni Papa. Kita ka no anaimbag dagiti pagtaltal ka katat tao. Di na kayat ama isag makak, nang runa kat adayuda kanyak. Kayat mo asawan. Agmay may sakay ti balayo? Wan, nga daw may agdalos kan aglaba iji balay, tunggal adak ijay. Anya na nagrigat ti kasasaad mo ngay? Narwama kon. Sakbay pa yan nagturpo sa kiti kolehyo, independent akon. Nagbibiyagak nga agmay sa iji Manila, tabi simot da papa itinegosyo mi. Isumot lagay makasta ti personality m. Nasingpet. Ngam naturad. Adamot dagiti pagkapsutak, Romel. Iso akid dawat, abayabayan na kuma. Sikala ang ti pagtaltal kak ita, Romel. Awanan sa balipay.
nag-overtime kan samanan anak kao. Un tatang, nag-meeting kami pa ngamin. Kita mo yun, nanya tinagsasaritaan mi? Nanya tinagmeetingan mi? Anya nga'y anak. Na-promote ak tatang. Supervisor akitan. Ay na, nagsaya at nga'y. Nasaya ti amok tatang. Nakita na ti effort ko mga aramid iti trabaho. Ken siyak ti piyaran na amapmapan iti nagduduma a lugar. Ama kinegosasyon kadag iti kasken ko ana negosyante. Agyaman nak iti Diyos kadag iti aparabor ang maaawat mo anak ko. Manmano ti kasken ka nga agdadamo pay laeng iti trabaho na. Nabiit pay laeng ngam ngumato adagos ti saad na iti ayan ti kumpanya pagpapaayam. Day tamot lang ti pagyamanak unay iti Diyos tatang. Iso nga ginana kayo maten tatang. Di kay lapda namang tulong ka ni Uncle iji uma. Ngam, di kay agbambanog unay ha. Tamani po dita, siya kung ti makamoy ti amin. Kasayatan ba ikit di no agpasyar kayo ko ni nanang. Tapno maliwliwa kayo mat. Pasensya ka na sinaka iti panangawis ko kun ka diti restaurant. Okay laang. Nga mas daawak man. Itaman lang nga inawis nak iti kinabayagtan nga agkadkadwa. Ada ka di celebraran ta? Kasangay mo ka di ita? Saan, Lenny? Kaya't ko lang tagyaman kan ka. Kapo iti kinaimbag mo kanyak. Nangro na iti trabaho ta. Kasla saan ka abos no tatunak. Ken agyaman na kiti promotion ng impaay mo ha. Saan ka pa yung agyaman? Rugi laang data. Makitkitak ti improvement ti sales tayo, gapo iti tulong mo. Kan makitkitak no kasano nga irespeto da ka dagiti katrabahawam. Araramidak lang ta amin nakabailak para iti trabaho. Tapno makatulong ak iti kumpanya. Siyak ti rumba nga agyaman kan ka. Ado tinay tulong mo iti kumpanya, manipod na hire ka, kan siyak. Personally, ado tinasursurok kan ka, kan ado tinaitulong mo kanyak. Amom, manipod simbang ka. Kasla jakon marik na may saak. Nga adayo ak iti pamilyak. Agyaman ak matunay. Tauray saan tang agpada iti estado iti biyag. Jak pulos na rik na abak nang kayo, kan empleyado aklaeng iti kumpanyayo. Para kanyak, agpapada ti tao, regardless sa baknang wano saan. Day tatira umakunay kan ka. Down to earth ka. Isa saan ka narigat ni ayatan? Anya ti kunam? Agpaiso ka di tinangag ko? Kwa, ti kayat ko asawa. Awan ti binabawi. Ha? Nalawag anangag ko ti imbagam. Di nakagura? Apay ko magumulaak. Ay, at last, nagbunga matlaangan ti amin. Anya ti kayat mo asawan? Saan ka kadya makadlaw? Kurang laangan nga isilsal ko ti bagitkan ka, ngam di ka mat makarik na. No kasta, agayat ka kanyak, Lenny? Juan Romel, nabayagan. Agyaman nak. Kinapudno na, nabayag mo tan nga damarikrik para kan ka. Iso na lang ta, maamakak. Boss ka ngamin. Dinto. Shh! Di mon ibalikas. Tinapatag. Agpada nga agayat ta iti tunggal maysa. I love you, Romel. I love you more. Lakay, awat ka di ti madmadlaw mo kan ni Romel.
Anya kumangay dayta. Tunggal sumangpet dito'y balay. Ada-adagos ka sarsarita na iti silpon na. Nagbayag dang agsarsarita. Adan samot ang nubya ti anak ta. Aw, kanya nga itidakis na. Adamat ten trabaho na. Panawin mo ten makiayan-ayat. Wen ngumiyam amuna ta kumamot Magagaranak mo ten makita ti nubyan alakay. Napintas nga tapat laang. Ay kasimpure bakit? Masapul nga umala kanyak dya anak ta, anapintas ti inasawa. Aha, bulaan man nakunak. Ay saan? Agpaiso ti ibagbagak, bakit? Iso ang masapul akasken ka ti maasawa ti anak ta, napintas. Paliiwan taman nga rod, no iyam amuna mutlaan kadata. Katurayan ta ano kaanaw. Ti importante, adan inspirasyon dya anak ta. Gapoy ti kinasayaat nga impakpakita kanyak ni Lenny a boss ko, nat nagtirik nakkenkwa naman ng Emmy. Ngam inlimod ko dayta, gapu iti estado mi iti biyag. Baknang da, idinto tamarigrig at kamilaang. Diyak laing pagarop at ipakpakita na gayam a kinasingad kanyak, kat adda kayat na asawan. Agayat mat gayam kanyak. Nakarkaro nga rod adimor as ti kumpanya gapu iti panagtandem mi adwa. Inyam amunak matan ka ni papana babaan iti video call kat napanagnakak ti kinasaya at da tao. Saan na apulos a kinwestiyon ti kinababak no maidilig iti anak na. Iti panaglabas ti aldaw, kanayon adamagan kanyak ni Lenny no kaano kano nga iyam ammo kadagiti naganak kanyak. Banag nga inyaw awan ko. Tadyak kayat amakita na ti kasasaad mi iti biyag. Dayta ngamin ti pagbutbut ngak manipod kinaubing ko manang. Iso adyak nakisiningad idi kadagiti babaknang, tadyak kayat ti maibabain. Iso nga uray kasano ti panangpilit kanyak ni Lenny, akayat na amaam-amo dananang kantatang, jak pulos pinatgan. Kat ti jak amo. Lakay. Ada nagsardang ako di tabatog. Ha? Amamom ka day ti dimsaag. Kita aman. Diyak mo tamam mo. Amangan no agdamag laeng dayta. Umain dito, umasdag itayan ta. Naimbaga malamiyo, tata. Nana. Ay, naimbag amalam mo matbasang. Anya ka diti masapul mau? Da kayo kaditi parents ni Romel? Ha? Ay, uwan balasang ko. Apay ka day. Mom ti anak may? Agmano ak tata? Ay, kasan na ka ti Diyos balasang ko. Nana? Kasya na ka ti Diyos. Basang. Sino ka kaday? Siyak ni Lenny, tata. Kaayan-ayat ni Romel. Anya? Si Kati kaayan-ayat ni Romel. Ay, kababain ti basit abalay may.
Dumanon ka, balasang ka. Un agpaiso basang. Ano samti basit abalay miwan. Awan anyaman na tata, nana. Katagyaman nak, iti panang pasang bayo kanya. Lakay, isubot gayam dayjay ti kaayan-ayat ni Romel. Un nga raw. Ay na, nagpintas lang nga rudan, nakasingsingpot pa ay. Kan isubot gayam ti anak ti akin kuko iti kumpanya pagpapaayan ni Romel. Kahit awan ti dua-dua. Isoje ka na yun nga istoryaan ti anak ta, anasingpot abos na. Mas daawak. Kasano nagbalin a kaayan-ayat ni Romel. Naimbag man ta kinayat na ti anak ta. Kaya sigun itinapaliiw ko itay. Talaga nga'y ayatin na ti anak ta. Agasam nga'y ta isupa yung ti imay ng sapul iti balay tayo. Tapnuyam amu na lang ti bagi na kadata. Ngarud Mas daawak magd ka ni Romel. Kasla kabain na ti mangyam-ambo kadata. Gapo nga ta tabak ng tinubyana. Kat ibain na ti kasasaad tayo. Saan aya kasta na matan idi pa'y laing? Malagip mao idi ubing pa'y. Iti kanito amaamuan na abak ng timakayayam na lumiklikan adagaus. Sa bagay, maawatak mo't kit di anak ta. Di na kayat ti agparang anak kakaase iti imatang dagiti babak nang amaam-am muna. Iso alumiklik-lik. Talaga siguro nga inayat na ni Lene. Iso asaanan nakaliklek. Ay na, mas daaw lakit din ni Romel. Inton maamuan na, anam-am mo kanda kasarita tan tinubya na. Sigurado dayta. Nang runa kat adaplan-planwan ni Lene. Iti umadanin a panagkasangay ni Romel. Kumusta ti biyahe yo, J. Ilocos? Good news. At naman na inayon na supplyan tayo kadagiti produkto tayo. Agpaiso? Good news nga agpaiso dayta Iso anang dutok ako iti driver. Alaon yun kan Ilocos tagbali na ruta na. Nalaing ka talaga. Siyempre. Kaya't ka ma-impress ti boss ko. Sika talaga. Wangayam, agpakada ako makan ka. Apay, papanam. Agbiyahe kami inton bigat iti gayem ko. Ada papaasikaso kanyak ni Papa, may papan iti property mi iti Bulacan. No kasta, awan ka harod iti kaaldawan ti kasangay ko. I'm sorry. Bumawi ak tulaangan. Spend time with your family. Ag day off kamat inton bigat. Saanan? Awan kamat. Anya kumangay taramida ka balay. Agtrabaho aklangan. Tayo supay ti may lipas ko. Kasaron ti kasangay mo. Okay lang. Gumatang aktulatan ti pagsasangwan mi kadatatang kan nanang ko. Good. Kayat ko dayta. Ag-dinner kayong tulatan. Ay, no apay ngamin nga aging gaitakat dinak matlaiyam amon kadakwada. Di ka kadagdanag. Madanon to dayta. Kaanon to, pay? Anyway, it's okay. No saan ka pa'y aredy. Kanoan niya tirason mo. Adi mo kayat amaam-amok ida. Kasi tinakon-nakon. Soon. Madanon to matlaang dayta.
Ngeten. Sigurado nga ura yung dananang kantatang. Baka kami nasaan dan nga agluto. Tagumatang aklaan iti pagsasangwan mi ita arabi eh. Hanta akong dito sango ti balay. Ni. Saan ang nakatarang ka ti balay? Happy birthday, anak ko! Ha? Happy birthday, Romel! Lenny, ano tararamitam dito eh? Kunak man no nagbiyahe ka tadat importante apapanam. Apay nga, amom dito'y balay. Apay, dakas no nasa pulak ti ayan ti balayo. Kinapudno na, nabayagan nga umayak dito'y amang kumusta ka dananang kantatang mo. Months before your birthday. No kasta. Ay na, Lenny, nakababain. Nakita mo no, anya ti estado ti biyag mi. Adayo kami iti estado yu iti biyag. Dayta ka di ti pagibasbasaram iti kinapudnukan ka? Ha? Saan nakakasta a tao, Romel? Ay ayatan ka. Iso nga ipatagkumat dagiti napatagkan ka. Kan awan anyaman na ti bagbagam nga estado yu iti biyag. Tinapatag, managayat kan nasisingpot kayo at tao. Mababain kami mo't ididamo nga imay ditoy. Imparik na nakada kami. Ngagpapada tayo laeng Romel anak ko. Awan tibak nang, awan tinakurapay. Mabain na ngamin ang makita natin kasasahad tayo tatang. Iso ajak pa'y pulos insurot dito'y balay. Awan ba aramidan tayo no kastoy laang ti panagbiag tayo anak ko. Asaan tayo abak nang akas kadakwada. Agpapada tayo nana. Tata. Kan agbalinak tumutan akamang ti pamilyayo. Saan ka di, Romel? No kasta. Di ka agbabawi ang makiasawa kanyak na bilang? Oray, adayo napimpintas ti kasasaad yu iti biyag nung da kami? It doesn't matter. Basta ti amok kat ay ayatan ka. Period. Agyaman na, Lenny. O manugot ka kadi nga ikasarkan iti kabiitan a panahon? When, Romel? Nabayagan ni inuray ko dayta agundaway. Imbagam dayta Tatang, nanang, agsaga na tayo nga rodan. Tadumanon tayon kada, Lenny. Talaga nga ikalay sakon. Tadyak paluspusan ng apulos. Iso ti idatag ko iti altar. Romel, anak. Di mo ada ijay abroad ti naganak ni Lenny. Uwan nga road, anak ko. Awan di parikot iti dayta. Ipamuspusak ti amin. Tapno makasarita tayo lang ida iti personal. Hindi kay agdanag nana. Tata, Romel. Ibagak kadakwada ti maipapan iti plan-planon ta. Kat kidawat nga agawid da dito'y Pilipinas. Napalalo ti panakaklaat ko iti day di akasangay ko manang Emmy. Diyak ngamin impagarup apulos a masurpresa ak iti kasjay. Talaga ngamin nga awan pamalpalat patak manang. Diyak impagarup a nagsolsolo gaya man tinobyak anang iyam amo iti bagina kadagiti dadakkel ko. Gapo tamabainak kat nga rod. Kadagiti napasamak iti day di akasangay ko, may maysa ti napanagnakak.
Iso ti kinapudno kanyak ni Lenny akaayan ayat ko nga asawak itan manang. Ti may sapay apang dayawak ka ni Lenny kastamutan iti pamilyada saan daan nagkidaw iti enggrande akasar iti laksid ti kinarangay ti panagbiagda. Kan uray pa'y numabigbig-bigda iti sosyudad. Noan niya ti kinabailan mi kadagiti dadakkel ko, rinaem da dayta, tasigun kadakwada, ti kano kapatgan, ket ti mabendisyunan ti panagdan namin ken ni Lenny, kas agasawa. Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, Romel. Pagayam ko a Romel, maragsakan tana-over ka mo ti buteng mo a makisininged kadagiti babaknang kapo iti kunam a kinakurapay yo. Para kanyak agpapada ti tao, awan na baknang ken nakurapay akas iti imbaga tinagbalin nga asawam. Nagasat ka takas kadakwada tinatumpungam a pakaikamangan. Sapay kumata agbunga iti ado ti pinatagyo tapno maiwaras dagiti kas kada kayo anasingpet at tao. Tatay ko na nga ruden, no anya ti puon, iso ti bunga. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyak.